Oĩ animal onaséva huévogui, ryguasu, pira, guyra'ikuéra. Mba'éichapa ko héra huévogui oúva? Ovíparos. Animal onaséva isy ryégui ha oñealimentáva léche isy ome'ẽva, jagua'i, mbarakaja, vaka. Firulái ha'e vivíparo. Mba'éichapa, mba'etekópa jaha mitãnguéra tareakuérare? Heta clase de familia oĩ. Hasy ha ijetu'úramo jepe mitã ñembo'e ha mitã ñemongakuaa, oĩ mba'e ñande jaikuaa va'erã adultoháicha. Primero, mitã oaprende ohecháva. Segundo, mitã ohugáva orresolve porãve problema. Ha tercero, mitã ojehecharamóva ha oñehendúva hógape oho porãve escuela-pe. Nde, ko'ág̃a ojo'apa ñandehegui tembiapo ha oĩ tarea escuela-pegua avei. Ani jajahéi mitãre. Ñambo'óra va'erã, pyhareve térã asajekue, odesayuna rire térã okaru rire, mitã ojapo va'erã itarea, oĩ reve kuarahy, luz del día. Ñamoĩ va'erã recreo, jaheja avei tohuga mitã. Añete, ani tarea ojejapose de una vez. Ha ndereikuaáiramo mba'éichapa jajapo la tarea katu, hendy voi. Ñañemongeta va'erã mitãndi, ñande sapy'ánte ndajaikuaaiha, péro ñaporandutaha ha oñondie jaikuaataha mba'épa jajapo va'erã. Eiko reikokuévo, avei ikatu eporandu mitãme. Jaguerekóramo cuarenta planta de mandioca cada líñope ha jaguereko setenta líño, ñasumáta, jarrestáta, jadividíta térã multiplicación jajapóta? Multiplicación. 40 por 70 es igual a 2800. Ha jaguerekóramo seis huevos ha ñavende a 1500, mboy jajapóta chugui? Multiplicación. 6 por 1500. Nde, Carmen, nde niko ere ndovaleiha la mitã ñambyepoti. Ha ndovaléi ningo. Ha mba'éicha piko ejapo la ndepu'aka hag̃ua la mitãre a la buena porã? Eme'ẽramo ehémplo, adultokuéra oĩ va'erã peteĩ ñe'ẽme, con firmeza y sin violencia ikatu emoĩ límite, ere no ha no. Ha ndéngo ere jahecharamo va'erã mitã. Jehecharamo ndaha'éi mitãme ojeheja ojapo ojaposévante, sino que ndojejahéiri va'erã mitãre. Jehecharamo ndaha'éi edevepaitéta porque ne memby oipota icelularã. Jehecharamo he'ise mitã oñeñuãva, mitã ojehayhúva. Jehecharamo si he'ise jaguerohorýramo mitã ojapo porãva, ja'éramo chupe neakã porã, nde vale. Ja'éramo mitãme nde vale, ha'e ivaleséta. Ja'éramo chupe neakã porã, ha'e iñakã porãséta. Teko Porã te acompaña. Kóa ha'e mensaje omog̃uahẽva Ministerio de Desarrollo Social ha Fundación Capital.